Pokoknya tetap semangat buat yang ada di sini. Oh iya dong. Nong, sekarang kita panggil. Oh harus. Trio B. Trio B. B yang pertama. Boleh. Haji. Siapa? Bim Benyamin Sutan. Asik. Ayo kita tantang Iya, kita dia untuk bernyanyi ya kan. Ini Trio B, B yang pertama nih. Iya. Iya. Silahkan. Terima kasih, Seh. terima kasih, Iya, terima kasih. iya. Bang Haji, sehat? Iya, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, udah makan. Ini luar biasa. Makan udah tadi. Udah, sama kita. Kalau dua kali, oh, repot. Udah dua Nggak bisa kali, nyanyi. Ini luar biasa. Ini lagunya dari tadi kita dengerin beda-beda. Benar. Loh, Oh iya karena dong. memang lagu almarhum itu macam-macam. Benar banget Macam-macam. Beb. Ya, memang. Banyak ya. Nggak cuma lagu apa nonton bioskop, hujan gerimis kan itu udah. Benar. Banyak. Ini luar biasa tadi. Mantep, mantep. Mudah-mudahan nanti akan ada lagi nih Wens Radio Trans bikin acara lagi ke depannya ya. Amin. Lebih Ya, mudah-mudahan. Insya Allah. keren lagi. Ah. Ya. Oke. Ah, kita mau nyanyi yang belum dinyanyiin juga tadi. Yang belum nyanyiin? Oh, oh. Boleh. Apa Mami tuh? nyanyiin lagu apa? Bolehnya renyem. Wih, asik. Nyam. Makanya itu jangan renyem. Eh kagak. Kalau dia mau sama kita jangan renyem situ. Ya kalau emang dia mau mau biarin aja sama hitung-hitung saya gadein bini. Lu kata gue banget. Ya, Bebek bolehnya dong. renyem. Wah, bolehnya renyem. Dua lagu aja kita ah. Oke. Ayo. Asik. Eh, bolehnya renyem. Bolehnya nongol sendiri. Ah, orang dia yang nggak demen. Kenapa lo jadi keki? Pokoknya cinta, pokoknya cinta. Saja tuh di tangan Tuhan, bukannya di tangan Hansip. Jangan usil orang cintaan. Nah babenya udah bilang sih. Nah babenya udah percaya 100% kan. Eh bolehnya keki, bolehnya dokol sendiri. Ah, orang dia nyangan temen. Iya dong. Kenapa lo jadi iri? Pokoknya halal, pokoknya halal. Eh, bolehnya renyem, bolehnya dokol sendiri. Ah, orang dia jangan demen. Kenapa lo jadi gini? Pokoknya cinta, pokoknya cinta. Apain? Kenapa mesti diintipin? Pak RT di sebelah nyaksiin. Masa kita mau yang kulit? Ambil ambil cabang lain, ambil ambil cabang lain. Ah. Eh, bolehnya renyem, bolehnya dokol sendiri. Ah, orang dia yang demen. Kenapa lo jadi keki? Pokoknya cinta, pokoknya cinta. Itu di tangan Tuhan, bukannya di tangan Hansip. Jangan usil orang bukan. Nah babenya udah bilang. Ambil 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 cabang, ala ambil ambil cabang, ala ambil ambil cabang lain. Makanya jangan renyem lah.